Ia, i ele atua. Lona lofa malona Galilei. Ia fai fo na tātou e fisila whae lungo ngalu pe auli ea. Ia e tusai male awa unanga ale Global Kingdom TV channel. Ia ilana por kalame ole malu jai au whaale nganga. Ile suafala manu malo Yesu Keriso. Ia o teo folofa whaatalo whatuaisa moa ila whaafonga anga. Ia o pa anga umafo i ele nei au unanga. Ia whaatalo whaatu ia te oe. Mai o whaatumutumunga se i o nei. E le whaangalo ina le. Ia mawalunga mana mamalu o tala le lei o na tūlanga whaalupelupe ina. Ia e mai se foi ia pa anga le nei au unanga. Ia whelama se meo e maua mai aile nei au unanga. Ia malole soifua malole langi mama. Ia e mai se foi ia. O ila tau foi o loo siaina le nei au unanga. Ia tātou whasoa i lunga o penga te whailangi. Ia bi ia le le. Tātou mau mai foi le nei tai au faulo na lofa mlo na Galilei. Ia e whao popoina i lo soifua mo le tātou wola. Ia au tātou ia le nei o langa le tau mau. Ia tali tonu fo iyo. Bangaia le. Malanga le maliu maleoti. Loi mata malingi. Ia le nei vai tau o le nei fo yaso. Ia e. Papenao na. Tātalo whātu le. Au au nanga. Alo whangia le lii. Lana wha mawhana whananga. Ia inga whanonoa. O e pele. Ia ua tō esea. Ia ua wala au maile atua. Amen. Ia pele. Ia tali tonu foi ole. Ole fina ngalo le ole atua. Lenga paulio le au wala wha mai paulo. Tātou te whailo ai ai mo lo tātou atua. O lo tātou o ese malinei lalo langi. Amen. Tali tonu foi ia ua umale. O lo tātou lava ola i lo. I a ao i ovaro tātou atua. O ia foi o le pule whaso soa. Amen. Ia aibi i aile atua i le leita hao. Lau teiteina i tātou se talo ia o na tātou pai me whaasolo aile atu sa malenei au nanga. Pa ia lava oe, mamalu lava oe, sili ese lava oe tama. O le vi inga, o le whaafitai, o le whaamanu, whaafitai ai lau fio, o le ou le ola, o le ou le malos, o le ou le whaamalolonga. Pai e fōi ona whātau nuino mātou tiu te whai tau lou malo. E ale le whaasoina o au a fionga, lungo o penga whailangi tama. Na wala au nganga pa ia i lau whaaunga, ele mea whai ngā ruenga, ai mai se lau whaaunga le whaalongo lau whanau. Na vea lau upo se whaamanatu o stoi whangu. Ti mata ai o mātou penga whaale nganga, ele ngata i o mātou o langa whaonga ina. O mātou iaile nei o langa le tūmau. A o mātou foi o langa tā pena whaale nganga. Ia awa iaile teimi te bala au mai ai. Ia au o mātou tā pena mo le ola e whaamabara. Whaamnia maila ua fio le nei tai au. Tūmau iante oile vi ingo na o Yesu. Amene, amene. Ia whātalo whātu fōile, sunga le CEO, whātonu, o le tātou porkalame, ia le sunga le whawhengainga ia Mike Burikta, ia ma le whalitua ia Sara, ia ma le au whainga ruenga malosi au kilani, ia ile ofisa tūtonu o le tātou au au nanga. Ia whātalo whātu fōi, sunga i whawhengainga, ia le o mafuta mai lungo o le tātou porkalame, so ngai whawhengai ngai ana nai ma le whalitua. Ia o usa fōi matua whawhene ma au nā lea tua. Ma lore soifua. Ma lore langi ma mavi ia le le. O lo manu ia le nei tū. I le lau mua. A ia fōi ana nafi le lou wā le tau. Ia e whawhetai lea tua le na pure whaso soa. Ia lea whiua mai le malu. Ia ma le tau māta ngofie.
ia a o tātou iai le nei vai tau le nei o le nei taimi o le olanga ia po le tausanga ia e maualunga i pele vi inga o le ali. O le tātou te whaauau le tātou tusi whaitau tusi a Paulo le kalesia i Efeso ia e pei ona iai le asolulu na mawai atu. A mata mai ai le tātou whasoa i le Efeso mua ia e pei ona whaulu talaina ai le tātou whasoa ia ole e kalesia le atua soifua e la ona iai le mata aupu mua ia o lo o whatusa i le tino. Amen. Ia o le tino ia e tele vahenga o le tino. Amen. O le tino foi e te tau na whapa ia ina au a paulea o le whale e fio ai le anganga pa ia ta ua aile o tātou tino ia o le malu o le atua. Amen. A leo tātou whale mai le matau pulona lua tu si Efeso e fia whaunga ina le matau pu atoa. E lau whaitawina atu na o si e whaitau lea ia o le whai upo e lufo tasi e whai mātātou tu si whaitau ia ai pe ona whai atu e fia whaunga ina pe o se whaamtalanga ia ile matau pu atoa lea lona lua Efeso. Whai upo e lufo tasi ua whātatawina ia te ia le whale atoa o loo aluae ina ia whai ma malu pa ia ile ali. Ua whātatawina ia te ia le whale atoa o loo aluae ina ia whai ma malu pa ia ile ali. O le vaenga lona lua e tusa ma le tātou whaasoa ia o le kalesia le atua
ua ave, aleluia, ua ave e Filistia ina ua whaia ina ia Isala elu vai taimi o Eli. Ia le afo ia. Ia le tūlanga o le ato la au. O na tuale o le whare whai o mosi. Tūla i mai leo tā vita. Ia toe alu toe a mai le ato la au mai o e Filistia. O na mai lola ia le ave i oile. Le mele ia i le whare whai o mose i sailo. Ia ai tuu le ato la au. Ua fausia e tā vita ia le whale ta ua o le whale ie. O na tuu aile o le ato la au. Ia po le ia ato la au po le ato le whengainga. Amen. Ai le mabae la le, ai le maliu ia mos o ia David. O na tapena le David e tusa ma le formula ia ma le tele ma le mawalunga o le fale o le plena mai le atua na faali ia David. Pausia le lo na tali o Solomona ia o le manu o le tempo. Ia la pato ata uai loi i le upo le manu malu i whengai ngatuai. E sa whaai ngoa o le whale whita whai. Au o vaenga uma o le whale whita whai. Ia o vaenga uma foi lea o le manu malu. Pauale e se senga o le whale whita whai i teime o mose. Ia sa whi abeai. Langa na malanga mai le nuu mai. A le ala ua mautu le whale. Ua mātango fie le whale. Ia e maliu la tāvita. Ia aulei i le ato la au i le whale ie. Tusanga se whale ie na tuwai le ato la au. A le taimi le olai o le whale whitawhai o mose. Amen. Ua na o se whale ua whautia i oi he perona le ai fo tāvita. Amen. Ina ua umarana ta pena le manu. Pato sifilo le ato la au. Lea sai tono le fale ia o tāvita. Mai tau le fale ia lea o le fale whitawhai o tāvita. Amen. Ona ave lolei o le ato le alofa, o le ato le whengainga. Ia po le ato la au le atua. Matuu i tono le malu i le mea. I le vaenga o le malu e taua o le mea sili no pa ia. Ma vai atu leo Solomona ma ua whaaleanga ina le malu e Papolonia. Ina ua mawai tau sanga e fitse fulu e tusa ma le tāwhianga o le tu ainga o yuti. To e fo i leo le nuu. Ia tāpena lea e tusa ma porkala me whaia le atua. Whaonga ina i se lupa pelu na te whaia le si manu. Amen. Ia se o foila ina ua i le vāo malaki ma mātaio. Ia e ele whaamtalanga. Ia na tūla i mai loa he rota. Tango lole ato e whaate le manu. Wa le whainga e se lupa pelu. Na tau mai le tusia e sera. Na ieito e ina na lato mata mababa ai i le manu na whai e Solomona. E whaisi te leo le manu Solomona i le manu leo whai e se lupa pelu. Na laio na lato whetangisi. O no wa. Ia le lato tali tonuma. Sa te tau ona whai whaate tau le manu leo whai e se lupa pelu. E tusa ma le te leo le manu le sai. Sa lato tu ua. Amen. Ai ofa ta fea. Po le teimi fo ile na ua whaale anga ina ai le manu. Amen. Le ale me ua whaatusa ile ka le sia le atua so i fua i le manu. Ai mata i le vaenga o le manu. E iai le mea ta o le lotoa o le manu. Amen. Tonu la o le lotoa o le manu. E iai le vaenga e ta ua o le fata whaita ulanga. Ia sa masani o na osi ai le ta ulanga.
ona whaasolo mai lea i le mea ta ua le whaatānoa mai. Ia e whaongaina i le awosta ulanga, excuse me, malatou whanau. E tā e ele ai. Amen. Ia uma mai le ngā ruenga i o le whatawhaita ulanga. Na ulu whalele i tonu o le manu manu. O at foile i tonu o le manu manu. Ia pia lua ni vaenga tāua i tonu o le manu manu. Taua tulo le whai tito o le manu manu ulu whale. Ia taua tulo le vaenga mua mua por potu mua mua i taua. Ia o le mea pa ia. Tonu la o le no fuanga le taua o le no fuanga pa ia. E iai mea fale i tonu o le manu manu. Le iai le laulau o le whaamanatunga, o le o ngā tonu, e iai ia le whata whaita ulanga, e whaamu ai mea manongi, ia a o le sio nei tū, ia o le tū ngā la mepa. E iai la le ie e tonu o le bā, o le mea pa ia ma le nofuanga e ta ua o le mea sili pa ia. O ila e ta tia ai le ato o le whengainga, ia po le ato la aua le atua. E mafua na ta ua le whale ta whai ma le manu manu. O se nofuanga e o ngā tonu ia le tapua inga whaosi ta uranga a le iuteia. O nei talitonu le lātou, talitonunga mo le lātou foi whātua tuanga. O le fuafuanga ma le plana mai e le atua. O i lātou te mafuta ai ma le anganga o le atua. Pe a fio mai le atua i lona mamalu. Le taua le mamalu le o le sikina glory. Ia e tala no ai le atua. Ia ma le auosi tāulanga. Amen. Taimi fo yo. O mose ia sa whenga iai le atua ma mose. Le lafa mai le tātou whaasoa le leita e au e tusa ma le whaametalanga Paulo. O le ame ia, o le tala noa ai le kalesia i Efeso. Tau lia foi sa tātou tala noa i le vaiaso na tenei. O le kalesia le ai Efeso. O tangata sa whapena o na whaolaina mai i le teimi na fio i whaile nganga pa ia. O tangata ia sa i o Yerusalema. O le alawa mai a mata le mafutanga. Amen. E afe mai la Paulo i lana malanga lo na lua. E alu Yerusalema. Saulo afe i Efeso. Amen. Saulo le fasili Efeso. Pau au tautalia le papatisonga le ngang pa ia. E fa mai le ai ngal papatisonga ai fo ia. A Ioane. Papatisonga fo ia e Salamo. Tua i le atua e awala i le ui i le vai. E le ilame, e lo pena se tasi se aso pe lua aso na nofo ai ia mafuta ai o na tua lole o Efeso. Ai alu Yerusalema ia atusa ma meo tausa minga. Ta pena leo le malanga lo na tolua ai fo ia. A Paulo. Na oso la i oi Asia. Amen. Po Asia i titi. Ia to e Saulo no folola ia i Efeso. Amen. Pa mai la le whaamtalang. Pe tolu, pe lua teusanga, il tolu teusanga na mafuta ai ia le apostolo i Efeso. Lea la e whaamatalatala e tusa ma le tātou whasoa. O le talitonunga ma le mafua anga le tau moli atua ili tātou whasoa le leita eo. O le mata upu mua ma le mata upu e lua. O le ua fofola i e Paulo i le kalesia. Le fuafuanga uma a le atua. O le plena le atua. E tusa mo le tangata o nu ese. Yanga o le kalesia le o le kalesia i nu ese. Amen.
Le la fa mai Paulo I le kales I le maftanga le feso le lua. O le kalesia le atua soifua. E fa atusa I le kalesia. O I e fa atusa I le manu malu. Tempo. Amen. O to tonu le manu malu le na fa ilo atuai. E iei totonga. E le mawhai e se so se tangata I sala elu. O na ulu fale so na ulu fale I to tonu le manu malu. Le ai wa iai fo, e ui fo I wa e langa e to tonu whana o sale bi. Amen. E to atasia fo I le whanaunga. Le wa whasino iai le tupunga mai iai a rona. Na le whanaunga le na. E la tau te ulu fale I to tonu le manu malu. O le si to alua. E wa aia ia mo meo lau papa po le pā o le manu malu. A o lesi totas, to tolu I el whanau. O la tau e saba, aia mo meo o ie. Mai le teimi na, le teimi o mose. O la tau te ba, aia, ia ie ufi ai le manu malu. O ie o le pā. Anga o le tu a inga lava le ia rona. Na o la tau e ulu fale le manu malu. O la na whanau so soani a la tau mole. Ta pena ina ele ngata o le laulau o le whamanatunga, o le tutuina o moli, amen. A rona, gai vai o oile, mea monongi e le whamu ile, whata whaitau langa, o mose na te tuituina, mea monongi whatoa avele ia a rona malana whanau, e whamu le, I to tonu o le mea pa ia. Ai e safo I se hafi se whaamuina. Se longa e mul ia patino ngā ruenga whaitaulanga le whaf. O le afi la le o le whaitaulanga le e whafo le manuman. O le afi ngā whatua mawhaio na whaamu waile. Lea, le whaitaulanga e whaamu wai mea manongi. Ina ia sasala le manongi I tonu o le mea pa ia lea. Iai le tali tono ngai fia o I tonu o le mea silisili na pa ia. Na fia mai leo le atua. Amen. Ulu fale mai lona mamalu I. Ia whamnuia lea I le au whainganwe. O le mea silisili na pa ia. Na o le osi tā ranga. E le mawhaia lana whanau o na ulu fale o. Ai whaatasi le tausanga o na ulu fale le osi tāulanga I to tonu o le mea silisili na pa ia. A whaatusa la e loo tala noa o le kalesia le atua soifua e whaatusa I le tempo po le manu. Amen. Ma taulia wha mai Yesu o ia o le tino o ia o le ulu o le tino o le kalesia. A le la sau I. Amen. E tala noa fo I le manu. E tala noa ia Yesu Keriso. Amen. Leanga o ia o le ulu o le kalesia. O ia foi na o ia lava lena mawhai. E tusa ma le mata matanga I tonu o le manu. E le I mawhai I tātou o le tangata. O na o le mea sirisili na pa ia. Amen. Ai na sau Yesu Keriso. O ia I tonu o le mea sirisili na pa ia. Sau ai I le whaititoa. O le pā. Whaititoa o le pā o le lotoa. Tai atu ai tā ua. Ave le whata whaitau langa o le atau lona maliu lungo le sa taulo. Ave o le whata noa mai o le atau le anganga pa ia e whaamamaina ai I tā ua. Tala noa foi o le upu o Yesu Keriso e whaamamaina ai tā ua. Ona ave lo leo tā ua I o le mea pa ia. Amen. Se ia tā o ai o le mea silisili na pa ia. Ma fua angale na sai lua ina ai le vai. O ile ie. E whaatusa la le kalesia le atua soifua. E whaatusa ile ile manu. Hallelujah. Le la fai mai lola ia lea o e poa. O Paulo. Ai se a o whaatusa ile manu.
O le vaenga mua te maua le fai mua o le tolu ma le fai upo esfulu tasi anga le fai upo suma lua. O na sa bea i tātou matangata anga sala ana mua. Amen. Le fa mai ai o outou fo i lava o e na oti a mi o leanga ma anga sala. Na oti mua na oti i tātou le mea tau o le solitu la fono ono o tātou anga sala. Tātou sāba bali ai tu ina naunga o le anga sala. Le tala noa mai ai yoane mua fai upo o me ta upo e lua fai upo su lima o fai upo su fitu. Tu ina nau o le neila lo langi. Tu ina nau o mata, tu ina nau o le tino, fa alia o le nei o langa. Na oti ai lao tātou tangata. Amen. Lona lua, pa mai na le fai mai, i wautou sāba bali ai na mua e tusa ma le tua le nei lalo langi. E tusa ma le tai o le au fai pule i le vani monimo. O le tala noa ia satani. O le nganga le o loo matuanga lue nei ie ua wha longo te tā. Mai la Paulo. Amen. Ona o tātou sa hotia na mua. Ona sa tātou soli le tūla fono ma tātou whaia le angasala. Wa tātou muri i a satani o ia o le pule o le neila lo lang. Amen. Lona tonu, o whanau wa mai la Paulo, ia Efeso. Sa ta ua o tātou o tangata o no ese. O le whanau o le toa sa. Amen. Ona wa tātou muri tai le tangata le nei o satan. Ma ua whātou i laloina i tātou ona o le angasala. O le nātura o le nei lalolangi. Amen. E tu sa mā tātou whiliwhilinga sa whai. Tā tātou whiliwhili ai, o abia le tama lea mā tātou tama. O le lona whā, le eise atua sa tātou, sa tātou wola wha mai Paulo, sa tātou wola tātou tele i malama i le atua. Ma ve eita ngā tātou matangata le mama. La tala noa Paulo, ili tangata unu wese. Lona ono. Sa tātou le i le manuia o Israelu sa wha. Ta ua tātou o tangata whaatea. Whaatea ese. Ma le manuia o le nuu o le atua. Pa mai foi leo lona fitu. Ile fai upu ale mua tolu man fai upu sutasi man sumalua. Sa tangata ese i tātou. Ile mea ta ore whea ngainga ale atua malona no. Sa tātou ele i ta ua i tātou ni tangata ore whea ngainga ale ango tangata no ese. O le plan o mala ale atua. O le na whaali mai ia Paulo. Le la wha matala ia Efeso. Lona vali. Ta mai Paulo. Sa le iso tātou wha moe. Ia le winga. A whaia e o mai le bala aua le atua. Tātou te whioti. Sa le iso tātou wha moe toi whatuina mai i tātou na ie woti. Ai sea. Langa foi leo ni tātou ni tangata o le whenga i ngā le atua. Ele o tātou fo o tangata ua vavai ese, ele tangata whaatea ese. Amen. Lea lai maa neia i o wha malamalama a ngā Paulo. Ka mai foi. O tātou iai leo lang, le neila lo lang. Sa unoa tātou ma le atua. Ai sea. Nanga fo tātou o tangata soli tū la fono o tangata angasala. Amen. Le malu la lea. Le manu e le i whapa ia ina. Le manu e le i whaate e se ina. Le manu e le o tutonu o le whengainga. O le manu e le se wha moe. Alleluia. O le lona lua. E te maua le whai upo e whanga e whai upo e onu.
A fa mai le o fo le fesili. O la le mena fai ai le atua, i le tangata lea ia o le tangata, wale i to tonu o le whenga i ngā le atua malona no. O le tangata ua whaatea ese male no, pe ia o le tangata foi leo whaatea ese male no. Wale to iai i whono tanga le no, wale to inu i whamanianga e maua le no. Whapena umala le tangata unu ese le tau ma whaile apostolo. E whaamala malama pua kuanga uma a le atua ia i tātou o tangata unu ese. O le ata o le kalesia e feso le ata foi leo i tātou. Tangata wale eise wha moe moe. Amen. Wha mai Paulo. A le eise toi tu. Ia o le ala le au ngā. O le ila tātou whatua tua. O le eise au ngā o le tātou whatua tua. Amen. O tātou uawa mai. Ese mai le keriso. A le lafa mai le orfesin. Le tau lui ai ia Paulo. O le ala le nanga whai le atua le tangata lea. O le tangata ua vavai ese, o le tangata ua leise wha moe moe, o le tangata ua soli tū la fono, o le tangata anga sala, o le ta ua iloa la ia o le malu malu, a le kalesia, o le kalesia le atua soifua. O nga ua soli tū la fono wang, anga sala, la mea whai le atua le tangata le. Ka mai le whai upo e wha, ngai whai upo e ono. Amen. A o le atua, wa iai le whaula i o le alofa. Ona o lona lava alofa teli, na ia alofa mai ai a te i tātou. Na ia alofa mai ia i tātou, i le mea ta o le alofa muti muti bale. Pa mai le orfa i upu e lima, a o oti lava i tātou, ia mio leanga. E tolu i tu ai ngā oti. Mua i le whaperitania ta o le physical death. Ia po le oti lea masani ai tātou, le oti whal natura. O le teimi e wala, au mai ai lea tua, ia ona tātou ke te ese lolea maletino, ia ai tātou uo i lea tua. Ai a whai tātou te le italia ina Jesu ke risa e whai male i mawhaola. Ia o lono winga la, e ese le mea tātou te o iai. O le oti lea lenga oti ai le whamtala mai ele tuspa ia. Sa ola whaantasi le mau oa ma la salo. O le na wala au mai le tua wo oti, wo feoti uma. E moi fonga le ata. O la sa whaia la salo i whatawhata o Aperam. Tu sa o le vaatasi le vaenga o Parataiso. A lae o ngā tutonu mau oa. Ile afi e whaama mau. Le alafa mai Paulo. A oti, pa mai. Whai pule lima. A oti lava i tātou ia mio leanga. Le alafa atu, e tolu tu ai ngā oti. O le oti mua la le. E oti o tātou tangata o tātou o ese male nei lalolangi. Le la e pe o na iaini se o ainga. Ia o lo o bangaia le malanga le maliu male oti. Amen. E whainga tā. Whainga tā le te tea. Ai langa o le plan ma fuafuanga le atua. E le ma whaiona tātou wola i pēle na io langa le tu mau. E le ma whaiona i whailo ai malau Yesu. E a tātou iei ale na io langa. Ai tā ua le tātou o ese. Ta tātou lulu lima lea mai Yesu. E le leila le tātou lulu lima mai Yesu. Ai le anga le tātou lulu lima ma le afi. Danga i lua fai le iunga. O le afi ua tāpena ina mo satani maana au. Ma e fai le ami o le anga. Ma e anga sala. Amen.
o le tangata wa talia Yesu Keriso e whai mali I mawhao. Ua, a miolili. Wale to e whaia le a miolianga. E whai loa ila mai Yesu. A le whai mai e whai Yesu ile pangota fo ile wa salamu. Tate whai loa I mo o ile parataisio le so. Aisea, anga tami ai, a e fio mai lo malo. Ia lofa mai a te utanga tangasa. Aleluia. O le oti le tala no mai ai o ia. Ia kopo e lua ve pe lufu wono. O le te ese o tanto tino. O tanto nganga mai le tino. Le fo ie tala no mai ai ia. Ia Paulo ia le lua koni to lima fai upo e bani. Absent from the body and present with the Lord. O le tātou o ese a malitino. O na tātou whailo I lo lea ma Yesu. O le o timo mua la lea. O le o tilo na lua e ta ua o le spiritual death. O le o ti whale anganga. Te mana tua le teimina whaiaia le atua ia a tamba e. O le teime te lua ai ai le la au. E te lua feoti. Ngā aia a tama eva I le la au. Ele I oti la a tamu e tusa ma le physical death. Po le oti le a masani ele o le tangata. Ai na oti le spiritual death. Wa oti o la nganga. Aisia, le anga wanga sala la ua. O le present la o le atua le asa ola ai ia a tama e. Ua ave ese ai la ua te ese male anganga o le atua. Ai ua ave ai la ua matangata anga sala. Mo mai, so o le oti fa le anganga la na. Ele I oti a damo ma eva ina ua la soli le tula fono. I le oti le tino, ai no oti fa le anganga. Ona ave ese lole la ua ele atua mai le the presence of God po le mamalu o le atua. Ai wa fa tu ile oti fa le nganga. Ua tu ile tino. E taimi oti e tatu nganga. A fai tele Italia Yesu Keriso e fai mali I mawhaola. O la e oti lo tu fale anganga. Danga o ila tau umana talia o ia mawhatu atua I lona suafa. Na ia abatu iai o lea manuia. E ta ua ila tau a whanau ale atua. Amen. Na pau ale o le mea. E whaola ina ai lo wanganga. O le tātou talia o Yesu Keriso. E whai mali I mawhaola. O na tātou sau whangale I le ola e whamabau. Langa o tātou anganga e o I le atua. Amen. E mawhai ona e mawai o I le. Le te whai mai e, le whapea mai e, le whai upo e, whai mōmoma whai upo e lima. Aro I sei e lima iwa whai upo e lua. Ai pei tai a o tau a mioleanga. Wa whai a mapupuni. Ile mā o tau mano tau atua. O a o tau wanga salafo. Wa alo ai ona fonga ia te o tau. Ua ia le whaafafonga mai ai. Nā ngā sala lo antam. A bea salo mani mamalu o le atua. E le mawhaila o na whaola ina o tātua ngā. Ona ea. Langa o le ia ola tātou le mea tau le soli tula fono ma le anga sala. Ai a talia Yesu Keriso. O le taimile na e whaamangalo ina ai a tātou soli tula fono. Whaamangalo ai a tātou anga sala. Ina wa tātou talia Yesu Keriso e whai mali I mawhaola. Ona mai lole o le ami o tonu o Keriso. Ta uami o tonu ina ai tātou. Ona ave lole o tātou I le tamā. O le tamāla. E mawhai ona whaamangalo ina tātou solitula fono. Ma tātou wanga sala. A kori ia Yesu Keriso.
Langa o tātou le mo boli e Yesu o le tama lea ua ta uami o tonu wina. Ono la uami o tonu Yesu le. Amen. Ale nganga pa ia, le whaia lana ngānuenga. A fola whaia onga uiole upoleri. E musu ia leango le nganga pa ia o ia na te whaolaina le nganga. O le mata whaioi le nganga pa ia. Musu ia ai o tātua nganga. O Italia Yesu Keriso e whai mali i mawhao. Hallelujah. Le foi tala noa mai ai ia ne mātai o le valu e poe lufurulua. A o whai tala yatu Yesu ia te ia. Muri mai ia te au. Ai tu pea ia ie ua oti. E tanu e tangata oti. Tu ule tangata oti leo. A o tangata leo. E leo tala noa i tangata o fe oti o la tala noa i tangata o lo oti le nganga. Pa mai foi leo le. Mua moti mo te o lima veu pe ono. A o le fia i la le tino. A o le fia i la le tino. E ui lava ina ola. A woti. O lo tala noa i lea. O lo tala noa i le oti fa le nganga. Amen. Tato maila i lesi oti e tolu aitu ai ngā oti. O le oti lea i le ola e whāpapau. O lo tala noa le oti lea eternal death. O le taimi foi lea mantaulia. A taunu le seitianga. E mo whana tu mai o e woti o ia te riso. O na ave ina e lea o i lātou. A e li ua i tātou lea e talia wa umana talia Yesu Keriso e whai male i mawhao. Na li ua lea i tātou. O na ave ina e lea o i tātou i le langi. E ala o le tūlanga na o le seitianga. Amen. A e le whawhangua le tangata mio leanga. Le whamaiaia tānia lua sifuru lua vau pue lua. E toa tele o e momoe i le fuef. A iei le taimi la tau te ala mai ai. O isi i le ola e whaamabau. O isi lea i le inosia ma le malaia e whaamabau. O tangata la ia le i o i le sitianga ua tupua. Pe e te whailonga fesili. Pe e te le malama, pe e te tuati te e ai, e whātau no i nā le plana le atua, e iai le teime ili, iai le pūwha uma le atua, si itia leo lana whanau e ala le si itianga. O e la le tangata mi o le anga, ma le solitu la fono, ma le na le talia Yesu Keriso e whai mali, ima whao, e moe la oi. Whato a whawhangu la oi. Mai tātou uma. Amen. I oi le taimi foi lea wa uma le ni uma. Le awhe tausanga. No whatupu ai Keriso. O inga whato a whaatutu uma ia i lātou uma. O e na lei whawhangua i le amatanga. E ave whaamasino inai o le nofo ali sina o Keriso. O ai le tu mai le famsino. O la nofo mai o le leo o le ona o le tu a inga o yuta o ia o le famsino. Le ata mai tātou te tutu taito tasi uma i luma o le nofoa famsino o le atua. Ma tātou tali atu. Ia te ia i mea umana tātou whaia i le lalolangi. Pelelei, peleanga. E uma lo ana le famas nonga le ale atua ia nganga uma le famailitana tuspa ia o e sai sami e o mai o e sai se oli a bifo. Amen. Fea lava se mea na vala au mai ai le atua i le olanga le nei o iai. E amanea. O inala leta e taunu wailea eternal death po leoti e whaababau. Aleluia. O malo le fa masino nga le atua wale
e fua le whaamisnonga Iesu. I la ngā luenga oile tangata mioleanga. A ale mava inga pena tu sia lo wingoa i le tusi o le ola. Le whamaiai le whaalinga i lusfuru. Ia whapusu tasianga i le whaiuposu lima. Amu ia i la tau wa tu sia o la tau ngoa i le tusi o le ola po le tusi o le tamai mamoe. O le ale taimea tusi ai. O le taimea tatu te talia ai Iesu Keriso e whai maalii ma whaola. Amen. O i la tau umala ele i tusi o la tau ngoa i le tusi o le ola. Whamaia, e lafo i le paafi e whaavavau. A watu ai masatani lenga toi amai ina ua uma le afe tausanga o le mileniuma. Amen. O le oti lalina. Le lefa mai ei Paulo ia Efeso. Aleluia. O le tau whamala malama ia Efeso. Le tuainga oti. Oti le natura. Oti whale anganga. Asili ai le oti le. Ile ola e whaavavau. Le oti le ola e whaavavau. O le oti ile afi e whaavavau. Aleluia. O le vaenga lea lona rua le tātou te iai. Whamai lea. Wana whaola mai ia i tātou whaatasi ma Keriso. A whaina tātou woti. O le mafua anga lea. Ile i tū whale anga. Tadia Iesu Keriso e whai mali i me whaole. Whamai lea o le whai upoe e ono. O le alofa tū noa ua whaola ina ai o tau. Na ia whaolaina mai tātou ia Keriso, na ia whaatuina i tātou ma whaanofoa. Whaanofoaina i tātou i mea oile langa. O le vaenga lona tau, le lawa tātou malamala. Oi o ngā luenga la le sa whai e le atua, i le tangata soli tū la fono, i le tangata angasala, awana talia Iesu Keriso e whai mali i ma whao. Langa o lefa mai e whaatuina e tātou ma Keriso, ale aila Keriso. Amen. E esele iloa, eselo tātou talia. Esele tātou iloa, eselo tātou talia. Ale taimila tātou talia ai oia, o na whaolaina lo lea o lo nganga. Ai le i whaolaina lo tino. Amen. Langa o le tātou te ola, i le o langa anga sala. E i teimi, wha le tonu ai tātou. Ia al tātou salamo, whātu ese i le ali. Tātou ia watalia Iesu Keriso. Langa wha mai Paulo, e leto e sau Iesu e whaise taulanga. E osi taulanga, oi, ia, oi. E ala i lea. E ala lo tātou salamo, whātu ese i le atua. Ngā wosi lau taulanga. Langa i leto e sau Iesu toi ma liu lungo le sa taulo ono o tātou soli tū la fono i le aso ma le aso. A e osi a e oe le taulanga. E ala i lo whātu ese ma le tā whātu ese i le atua. Amen. Langa lona tonu. Ai se ana whai ai e le atua. Dewa whai ai le atua e whaula ina le tangata e wala ia Iesu. Ai sea. Ina ia whaalia mai ai le mawal whai upai fitu. Ina ia whaalia mai ai e ia i tausanga a sau. Po teimi o luma. Le tele o lona alofa tū noa. Lona alofa anga le lei. Ia te i tātou. Pai e ala ia Keriso. E le ala i se tai o se tāpua inga. Tai o se malo le ai. Tātou te ui uma ia Keriso. E mai se i tātou o tangata o nu ese. Tātou te ui a Keriso o i o le atua, o i o le alo o le atua. O na whatatou o le i o le tamā. Ale wha mai Iesu. E le iama se sao le tamā, pe ale ui mai a Keriso. Le ale wha mai e i. Ai se ana whai ai. O no le manatu o le atua i lona alo. O le manatu o le atua ia Iesu Keriso lona. Langa o Iesua na whai i lona tamā. Whai ia se tino moa, leanga ua e whiu e su e se whai e se tongi on.
Ai whaia se tino moa, se o watu i le lalulangi, e whaia lo fina ngalo. Le vaenga lona wha, e te maua le whai upo e a wao le alofa tu noa. Wa whao lai nai o tau i le whatua tua. E le mai a te o tau foilea, a o le mea ua foa ina mai e le atua. O le awala le na tapena i le atua. Ma mai le whai upua iba, e le ona o ngā wenga ina ne i mita se tas. E le o ngā wenga oe ma, tātou te sawa i leo lai whama maulanga i eitali tonunga. A tele le tātou ngā wenga. Amen. A tele le tātou ngā wenga. O le ngā wenga lea, e mawailo tātou wala i malo i leo lai whama. Le whamai i le foi, le Paulo ia Efeso. A wao le lofa tu noa na whaolai nai o tau. I le whātua tua e wala le tātou whātua tua. E le mai a o tau foi lea, a o le mea na foa i na mai e lea tua. Pa mai la, e le ona o ngā ruenga Efeso ina ni o tau mita. Aia, o le talia o Yesu ke viso e whai mali i ma whaola. Le lai whai mai ai, tā pena ina, o le ala wala na whai ai e lea tua. Ta whai ai wala i le lona alofa tu noa ono o Yesu ke viso. Lua, e le wha pena whaia ono ngā ruenga. Ono le poto o le tangata, ono le malosi o le tangata. Le ai, na whaia e le atua, e tusa, malona, lava, whina ngana. Ai pauale mea tātou te whaia, o le tātou whatua tua, i le ngā ruenga Yesu ke riso lea ua umana whai. Amen. Lana ngā ruenga o le taliaina o ia o le atua, o ia o le alo o le atua. O lana ngā ruenga na wha mangalo i nā ia ue tangata anga sala, le tangata soli tula fono. E ala lo tātou talia o ia e whai mali i ma whaola. Amen. Le mana ia i le tala ai fo ia. A Paulo i le kale si e Roma. Le Roma e se furu whai upoe. E iwa mana se furu. A whai e te tautino i lo mutu i le ali o Yesu ke visu. A whai e te tautino o le teimi le whai e le talo o le wha o le tanga. Matali tonu i lo lotu. Ua toe whaatuina mai o ia e le atua na ia e woti. A le whamai, e whaolai nai oe. A wā o lea. A wā o le loto ai tali tonu. E o mai ai le ami o tonu. A o le ngutu e tautino. E o mai ai le ola. O le vaenga lona tonu e tusa male, vaenga le alona whai upe balu iwa marsuma le tonu. E awala i le toto Yesu ke viso. E le mawhai e le toto manu na wha mamaina le tangata anga sala. Ale mafua angale le sa wa Yesu. Wha malingi lona toto. E mama ngalo ai i tātou. E ala e tala roa ia Efeso. Le vaenga lona lima. Pai upo se furu.
Ma le fai upa sulfai o le fai upa lufululua. Vai puina va pea. O le a la le tūlanga le o ia i le tangata. Amen. I le taimini nei, pe a fai wana talia ia Yesu Keriso e fai mali i ma faola. Ua faa mangaloina lana soli tūla fono. Ua faa mangaloina anga ngasala. Ua le toi faa te a ese a ua amai tonu e mafuta whaatasi ma Keriso. Wa avea o ia o tangata o le whengainga whaatasi ma Keriso. Wa avea o ia ma tangata o le ainga o Keriso. O whamanianga uma ia lea o ngā wenga uma lea lena tapena Yesu. Le tala no ai Paulo i le kalesia Efeso. O le mafua anga lea o le taua. O le kalesia le atua soifua e whaatusa i le manu manu. Leanga o le tangata lea te tauna. E te tau o na whaapa iaina. Ma ia manuia. Ma ia maua. Ma ia urufale i le mea sili o na paia. O lo i te tonu o le manu manu. Pe o se anta whaatusa. Pa mai lea. Le ala le mele wa o ia. Wa avea oe maa o le tangata wa talia Yesu Keriso e whai mali i ma whao. Pa mai le atua o la ngā luenga lava o ia. Pa mai whai pule se pu. A wā o lana lava ngā luenga i tātou. I le ma whai e le atua na tu e se ina. Ai ona o le anga sala. Le fa mai wa vele anga sala e fai ma ba pupuni o tātou ma le atua. Ai o le teine tātou te talia ai Yesu Keriso ma ua wha manga loina i tātou. Le lai fa mai ei no le atua. Amen. E awala ia Yesu Keriso o le manu malu lea. O la lava a luenga na o sa mia matapenei. Fa mai wa o lana lava ngā luenga i tātou, na whaia i tātou ia Keriso Yesu, ina ia whaia ngā luenga le lei, ua saunia ana mua e le atua, ina ia tātou sā babadi ai. Pa mai leo le whai upo e sfuru whanga, le whai upo e se furu mali, e o le whai upo e uma. Wana whaia ia tasi i tātou, pa mai fai upole sfulu fa. Awa o ia wa tātou le lei ai. Wana whaia ia tasi e whaalua. Wana solo ia fo i le pāpa e loto. Sa bae lua ina. Sa ia i le pā, wha mailita li tonunga e ono futu le mawalunga o le pā e vai le te isala e lupo le iutaia. Ma le tangata onu ese. E sau Yesu, solo le pā. Amen. O le tangata sa baba mabau, le tangata onu ese ma le tangata iutaia. E ua whaalata mai e le atua. E awala i le toto Yesu Keriso. E leo se tali tonunga, se tapua inga po se tali tonunga se lot. E wha baba, e wha tu whaatasia i tātou le ai o le toto o Yesu Keriso ina wa tātou talia o ia e whai mo tātou lii mo tātou whaola. Pa mai leo whai upa sulima. Ua ia wha umatia fo i lona lava tino le feita ngai. O le tūla fono le i polo ingai upu whasino. Ina ia li liu e ia lava le toa lua. Ia whai matangata fōu e tasi. O se ua ia te viso. O le tangata fōu ia. Ua mawae mea tuai. Whauta ua whafowina mea uma. Amen. Na maliu mai fo yo ia pa mai lea. Wale wa uma le fo. Pa mai le fai pule sulfitu. Na maliu mai fo o ia fola mai le tala le leo le leina. Ya te o tau sa vava mau. Toa mai wala talata. Le atala noa Paulo ya Efeso o le no ese. O le ata fo i leo o e ma.
Pa mai lor fa po suma le iwa. Ma suma le bani. O lo tala noa i le wha mautu wina o lo tu langa po lo no foa. Amen. A wā ua wha atau maua. E i tātou uma ona o ia o le taita inga i le tamā. O le anganga i tō tas. O le nei, e le tō i tangata ese o taupo e ua au mau. A ua noo whātasi ma le au pa ia. Ma le ainga foi o le atu. Mai vai le manai. Aleluia. Whaatuina, whai upo en lusa fulu, pa mai ua whaatuina i tātou lungo o le whaamai. Le au apostolo. Ai a vea ia su kerisu. E whai mo tātou maa tuni mai. Vaenga muri muri. Whai upule e lus fulu, lufurtasi a ngai whai upo e lufulu lua. O se fale ua whaatulanga ina, whaatasi le malu pa ia i le atua. O le kale sia le atua soifua. Pa mai sa e whaatusa i le tino. Lona lua e whaatusa i le malu. O le malu ea. O le malu e whai maafio anga o le atua. Amen. Lea le wha mai ei paulo. O autou tino, o le malu lea o le anganga pa ia. E whaatusa la iei le kalesia le atua soifua o le malu. O oe malu. O Iesu ke viso tātou whataita inga. O i tātou lea e vea ma. Ma maa o lea. O le malu o le atua. Aleluia. Sa mōre tātou malu tai hau lea whale nganga i le nei tai hau. Pa malulu atu foi ni sio baenga o. Ia pea foi o lungo penga te whailani. Ia e whaafitai o le whai mamau al taimi. Ia e whaasoa atu ai le upo le li. Ta malulu atu ai foi. Ia i lau sila. Ia e tusai ma le tātou au nanga i le nei tai hau. I le malu tai hau whale nganga. Le a foi se ngana wale tau tamali. Ia e matua atu ina aole mana onga. Ia tātou sau whanga atu i le ola e whaavabau. Mana ia le tātou tala le fionga pa ia le ali. O le ngā luenga na tāpena ina masaunia i le atua. O le hata ngā luenga e whai. O le tātalia o lona alo. O Iesu Keriso. O ia o le atua. O ia o le whaola. Amen. Vea o ia ma tātou li mo tātou whaola. Amen. On tātou maua leo whaamanianga. Aua tātou te popole ia isala e popole oe mo, popole oe, popole au. Ina ia maua so tātou awala i le ola e whaamau. Leanga tō tele oe moi le fuaf. E ala mai, e esele me ala mai ai. E wha mai la tāni e, o isi le manuia mo le ola e whaamau. O isi lea, i le o inusia mo le oti e wha, i le afs. Ia ala mai le ola e whaamau. Ta maa whaaptai lau upuli nei tai ao, whaamnuia i se o mātou atunu. Ma ngalo fo i se o mātou whaale tonu, ma walunga sovi inga i mātou maua whaamnianga na o Yesu. Amene, ma amene. Ia toe whaaftai atu. Iu so matua whaafine ma uauna, ia lo mafuta mai lungo le tātou por kalame le nei tai ao. Ia ailele, ia tango i tufa le tātou whaatoa, ia awalava le tua malona malo, ia mai ante au nei mai lau mua whaaftai tipoi, tātou whaatonu, ia wafoi le whaafoi na o le tātou por kalame le nei tai ao, mai ante au nei mai le lau mua, ia manuia fuafonga whai o le nei aso, whaasolo mai foi, se tasi o whaasoa, ia wala le tātou wasenga, ua tau te whaalong te tā i le whaiaonga. E tātou support i le tātou whaiaonga. Ia manuia fōwhanga nei tai au. Whamunia mai le atua o na sua whai Yesu. Amene, ma amene.